Ij jar im aje wōj rikaki. Come on, church. Iban bar mour kōn ta ij ilo? Iban bar mour kōn eñjake. Ṃwilaḷ in ijeḷā ko pād ippa. Ijeḷā ko maroñ e aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen. Kōn kwe ri-iplo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bu kōn aō mour kōn tōmak. Ejjeḷọk men epen. Oh. Come on, iban bar mour kōn ta ij ilo? Iban bar mour kōn ta ij ilo? Iban bar mour kōn eñjake. Ṃwilaḷ in ijeḷā ko pād ippa. Ijeḷā ko maroñ e aolep men. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen. Kōn kwe ri-iplo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bu kōn aō mour kōn tōmak. Ejjeḷọk men epen. Hallelujah. Jete ri tōmak ilowaan ṃwiin? Come on, sing it out. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak, Jesus. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak, come on. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Ij tōmak, ij tōmak, hey. Ij tōmak, ij tōmak ilo kwe. Kōn kwe imaroñ kōṃṃan aolep men. Imaroñ kōṃṃan aolep men. Kōn ke kwōj letok kajoor. Ejjeḷọk men epen. Kōn kwe ri-iplo rej loḷọkjeṇ. Kajoor an laḷ ej bu kōn aō mour kōn tōmak. Ejjeḷọk men epen. Ejjeḷọk men epen. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōtmokta ilo āndein. Ij jab kōnnaan kōn wōtōr. Ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. kosarjar. Come on, ijeñjake. O ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Otem okta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn weather. Ak kōn lutōk tok an Setan kosarjar. One more time. Ijeñjake an wōt. Come on. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. O ijeñjake an wōt. Otem okta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn weather. Ak kōn lutōk tok an Setan kosarjar. Come on, church. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ, sing it out. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj ri kaenōṃṃan, ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj ri kaenōṃṃan, ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo. Jen lōñ ṃaan, ijeñjake. O, ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Otem okta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn weather. Ak kōn lutōk tok an Setan kosarjar. Come on. O, bwe koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj ri kaenōṃṃan, ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōj ri kaenōṃṃan, ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo. Come on, kabbok peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Iar ṃōṇōṇō ke rej ba ñan eō jen ilọk ṃōn Jeova. Inaaj al im nebar Irooj. O, inaaj al im nebar etan. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj im kajoor nebar. Al juon al ekāāl ibūruō. O, al kōn jab ko rekosarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. One more time. O, inaaj al im nebar Irooj. O, inaaj al im nebar etan. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj im kajoor nebar. Al juon al ekāāl ibūruō. O, al kōn jab ko rekosarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Come on, jen lōñ ṃaan. Oh, praise God, ij nebar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e, kautiej aō Irooj. Ej rokar im ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ñan. Inaaj nebar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak etan aō. Come on, jen lōñ ṃaan, praise God. Praise God, ij nebar e. Praise God, ij wūjtak e. Come on. Praise God, ij nebar e, ij wūjtak e, kautiej aō Irooj. Ej rokar im ej kōṃṃan men in bwilōñ ilo ñan. Inaaj nebar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak etan aō Irooj. etal im nebar irooj. O, inaaj etal im nebar etan. Itōnlọkin bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nebar. Al juon al ekālibūruō. Al kōn saṃ ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. One more time, inaaj etal. O, inaaj etal im nebar irooj. O, inaaj etal im nebar etan. Itōnlọkin bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nebar. Al juon al ekālibūruō. Al kōn saṃ ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Praise God. Oh, praise God. Ij nōbar e. Come on. Praise God, ij wūjtak e. Come on, church. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e. Kōn Irooj ej jerbal im ej kōṃṃan men in bwilōñ ḷọk ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan an. Eṃṃan ijin, praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar, ij wūjtak e kautiej Irooj ej jerbal im ej kōṃṃan men in bwilōñ ḷọk ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan Irooj. Hallelujah. Jesus. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e, kautiej Irooj ej jerbal im ej kōṃṃan men in bwilōñ ḷọk ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan Irooj. Eṃṃan ijin lelōñḷọk ainikiōṃ. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e, kautiej Irooj ej jerbal im ej kōṃṃan men in bwilōñ ḷọk ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan Irooj. Jesus. Ṃool kautiej ijo kōj pād ie. Jesus. Ñan ijea. Jilkintok nejin kōn iọkwe aṃ. Joḷọk aō bōd im earmej. Bwe en lọmọọr eō Proclaim that. You are worthy of it all. Oh, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. worthy of it all. Aramamakete, you are worthy of it all. Hey, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Come on, let the indigenous people shout, you are worthy. You are worthy of it all. Hey, you are worthy of it all. Hey, Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. You are worthy of it all. Lelōñḷọk peiṃ im kautiej e. You are worthy of it all. For from you are, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Kwe eo kautiej im lañ. Come on, lelōñḷọk ainikien im nōbar e. Kwe eo kautiej im lañ. Ro lowaan ṃwiin kab ro ilo online. Kwe aolepen, ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. Kwe eo kautiej, kwe eo kautiej im lañ. Kwe eo kautiej im lañ. Kwe jān kwe aolepen, ij lo kwe aolepen. Ej tōllọk im aiboojoj. I exalt thee. Oh, I exalt thee. Come on, ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. I exalt Jesus, come on. thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. Exalt your name. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Ippān doon jen lōñ ñan ṃaan. Kōnke Irooj. Eñin jar eo arro ilo raelepen rainin. Ijo eutiej. Kautiej Anij otemjej. Bar juon ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Aet, ej pād ijin. Ej pād ijin ñan an uñūr eok. Ej pād ijin ñan an lotok eok. Kautiej Anij otemjej. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Aet Irooj, koṃṃool. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Nōbar etaṃ Irooj. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe itōnōṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej eo ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Im jouj jen errā ippān doon. kōn men in aikuj. Kajjitōk ippān ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Ro ilo online, kajjitōk peiṃ ñan armej eo ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Im jouj naaj koba ippān doon āinwōt juon eklejia eo ej tōmak kōn men in kabwilōñlōñ. Amen. Ewōr jet ej tōmak kōn miracle. Hallelujah. Come on, rally ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kobatok ijin, lewōj aolep aikuj kein am. Kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkōm. Kōmij kotak aolep aikuj kein am bwe Anij kwōn kake ñan kōm. Letok ñan kōm im meet aikuj kein am raelepen rainin. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Kwōj lo būruōm Irooj Anij, kwōj lo ban, kwōj lo ṃōjṇọ. Im raelepen rainin Irooj ña ij jar, ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ. Armej rein raar tune in Irooj Jisōs, bwe Anij kwōn kake. Kake ñan kōm Irooj Anij, kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkōm. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Jetōb Kwōjarjar, meet aikuj kein am. Continue kemour ioon ro rej nañinmej. Complete healing ilo etan Jisōs. Ro rej jab maroñ kōṃakūt peier, Irooj, jar bwe kwōn jino aṃ kōṃṃan bwe pā en eṃṃakūt, ne en eṃṃakūt. Oh Jesus, complete healing ilo etan Jisōs. Bōktok kemour ioon rein rej jañin lo kemour Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Hallelujah. Lale an Irooj eṃṃan, kwōj lo ke an eṃṃan, ejuñūr eō, kemour eō, lọmọọr eō ilo iien eo ejiṃwe. Inaaj nōbar etaṃ. Ej pād im ban oktak jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. Lale an Irooj eṃṃan, kwōj lo ke an eṃṃan, ejuñūr eō, kemour eō, lọmọọr eō ilo iien eo ejiṃwe. Inaaj nōbar etaṃ. Ej pād im ban oktak jān kautiej kōn jerbal ko an reṃṃan. Eñe! O eñe! Ippa. Eñe! Ippa. Ej jibboñ Irooj ej wōtlọk eō wisdom, maroñ in kōmeḷeḷeik. Ej pād ilo pā, pād ilo ne, pād ilo naan, etetal, pād im kobrak eō. Eñe! O eñe! Ippa. Eñe! Ippa. Ej jibboñ Irooj ej wōtlọk eō wisdom, maroñ in kōmeḷeḷeik. Ej pād ilo pā, pād ilo ne, pād ilo naan, im etetal, pād im kobrak eō. Eñe! Ippa. O eñe! Ippa. Ej jibboñ Irooj ej wōtlọk eō wisdom, maroñ in kōmeḷeḷeik. Ej pād ilo pā, pād ilo ne, pād ilo naan, etetal, pād im kobrak eō. Bar juon ippān doon. Eñe! Eñe! Ippa. Eñe! Ippa. Ej jibboñ Irooj ej wōtlọk eō wisdom, maroñ in kōmeḷeḷeik. Pād ilo pā, pād ilo ne, pād ilo naan, etetal, pād im kobrak eō. Hallelujah. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō āinwōt kwōj jab ṃōṇōṇō ilo rainin. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ, ba kwōj ṃōṇōṇō ke? Amen. Lewōj peiṃ im high five im koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kiki boñ ak kaṃṃoolol Anij. Amen. Ekwe, jej itok bwe jen karuwainene kōjwōj kajjojo. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo KC, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe ej kab kein kajuon, Ṃaanje. Kajin etto eo jikin kōnono kake ej Ṃaanje in aṃ kobatok. Ekwe, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, ak ro ilo online. Ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok, ekwe, likūt ilo comment eo aṃ im kaalikkar ñan aolepen rein rej bōke doon media bwe ren maroñ in lewōj naan in karuwainene im barāinwōt welcome eo ñan kwe im family eo aṃ. Amen. Ewōr ke juon? Hallelujah. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, tōmak ejja kōjeañ wōt in. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Hallelujah. Jouj maroñ ke kile aolep ilo juon naan in welcome e aolep baaṃle ko raar kobatok, include armej rein ṃōttad im raar kobatok ilo Zoom im barāinwōt ilo Facebook Live. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marocco, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōjwōj ilo ministry eo an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Betty. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle ro raar itok im ṃōttan ilo service in ilo rainin, koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Aolep iien ña ij ba men in ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe eklejia in ej peḷḷọk ñan eok im baaṃle eo aṃ. Ñe ejjeḷọk juon jikin eṇ kwōj ilọk ñan e, ekwe juon in jikin jar ilo jukjukun pād in. Amen. Im kōmij lukkuun ṃōṇōṇō in welcome eok im family eo aṃ. Eḷaptata ṃōṇōṇō in jerbal ippaṃ im family eo aṃ. Amen. Hallelujah. Ekwe, jej itok bwe jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃōnde ñan raan in Jādede, ralitōk ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimattan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimattan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Wāween kilen leḷọk. Oh, hi, I didn't see you there. I'm Eli from King Kids, and we need your help to donate candy for Allow Him. Thank you and God bless. Peace. Follow ke social media ko an King Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko ilo wiik in im barāinwōt allōñ in. Juon wōt kōjjeḷā jān ministry eo an ajri ñan aolep ṃaṃa im baba. Jej aikuj jipañ ñan donate candy. Āinwōt aer kar kwaḷọk ilo video in. Ajri jidik rein rej aikuj candy im jej aikuj donate jān kajjojo ṃaṃa im baba ñan iien in eḷap ñan ajri rein. Amen. Ewōr jete epojak in jipañ ministry in an ajri en ba amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok im kakeememej kōjwōj ilo allōñ in im barāinwōt ilo wiik in. Amen. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete epojak in ekkat? Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ilo arro kōpooj būruōrro ñan plant seed ilo raelepen rainin. Inaaj riiti wōt ruo eoon jān bok in Korint, 1 jebta. Ilo arro kōpooj būruōrro ñan leḷọk juon ṃōttan, ak Ine eo kōjro ej katōke ilo raelepen rainin. 1 Korint. 1 Korint 3 jebta. Ña ij riit 6 kab 7 eoon. Ilo arro kōpooj būruorro ñan arro plant seed ilo raelepen rainin. Ej ba, iar kallib ine, im Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Im eo ej kallib ine, im eo ej wūtdikdik, rejjab kanooj wōr tokjāer. Ak Anij wōt ewōr tokjān. Bwe ej kaddek ine. Wōn eo ej kaddek ine? Anij eo ej kaddek ine. Jerbal eo arro ekkat. Amen. Im kajjojo iaad wōj ilowaan ṃwiin, elōñ ine ko kōjro tōmak kaki. Im kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ta eo kwōj tōmak kake, im plant seed kake, im tōmak bwe Anij ej pojak in kaddekḷọk. Amen. Bajjek ej ba ijin, iar kallib ine, im Apolos ear wūtdikdik, ak Anij ear kaddekḷọk. Eo ej kallib, eo ej wūtdikdik, rejjab kanooj wōr tokjāer. Ak Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Amen. Im jibboñōn rainin kōjro ej itok bwe kōjro en plant seed. Āinwōt aō ba, elōñ ine ko kōjro tōmak kaki ilo kapijuknen. Amen. Im wāween bwe en bōk jikin ta eo kōjro tōmak kake, ej ilo arro itok im ekkat ine. Eklejia in ej tōmak kōn jilu ine ko. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Ak ta eo kwōj tōmak kake, ekwe kwōj itok bwe kwōn plant seed ilo raelepen rainin. Kwōj aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ envelope. Amen. Seed eo kōjro jab ṃuriki, ak seed eo kōjro ej tōmak Anij kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok im ekkat ine ilo raelepen rainin. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine. Eḷeḷein ta eo kwōj pojak in katōke raelepen rainin, Anij ej pojak in kaddekḷọk. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give. Nōṃba eo ṇe 808-201-1122. Ilo arro itok im plant seed ilo raelepen rainin. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki im tōmak kōn kajjojo seed kein kōmij itok bwe kōmin plant. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kwōj kaddek ine ko im jerbal eo aṃ itok Anij im lewōj ñan eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ij lewōj aolep armej rein repojak in ekkat bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan pā kein repojak im ro rejjab, kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Armej rein ilo online barāinwōt Irooj, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Eḷap aṃ tōlse ko aō Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷae O Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Eḷap aṃ tōlse ko aō Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷae O Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm. Hallelujah. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan ilo jibboñōn in ak raelepen rainin? Ewōr jete ri jeraaṃṃan? Reiwōj ñan armej eo iturin im ba kwe ri jeraaṃṃan. 2 Korint 8 jebta, ak 1, 2 Korint 8 jebta, joḷọk bōd. 1 eoon laḷwōj, ilo ad kōpooj būruōd ñan leḷọk juon ṃōttan 10, kab men in joortak ko jet. Ejjet eoon ko emakijkij aer kakememej doon kōn leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ej ba, ro jeim im jatūm, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj eo an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni, ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Raar ita, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Ebajjeet, kōnke juon ṃōttan 10 ej an Anij. Juon ṃōttan 10 ej an Anij. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane, kōjenolọk ijo an Anij. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe armej rein meñe raar jeraṃōl. Im Paul ej ba ijin, meñe armej rein raar jeraṃōl, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Raar leḷọk ñan Anij eo ej pojak in kōjeraaṃṃan er. 2 eoon ej ba raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni. Ilo aolepen tarlepin aer mour, raar ioon men ko reppen. Ak Baibōḷ ej kwaḷọk bwe meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Ebajjeet, kōnke rej tōmak juon Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Amen. Innām meñe raar jeraṃōl, ak raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Im raelepen rainin, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Ejjeḷọk kajjitōk kake. Kōjro ej aikuj in kōjenolọk ijo an Anij ej 10% in jeraaṃṃan eo ad. Eñin joñan eo dein ej aikuji jān jeraaṃṃan eo arro. 99% ej arro. Amen. Ebajjeet, kōnke ej kwaḷọk ijin bwe ej Anij in jeraaṃṃan. Ej Anij in jeraaṃṃan im obrak kōn jeraaṃṃan. Im wāween bwe jen jeraaṃṃan, jej aikuj in leḷọk ijo an Anij. Pokake. Aolep ren ba pokake. Jej aikuj in pokake. Ñe armej in Ṃajeḷ rein ilo Springdale reban pokake, innām kōjro ban jeraaṃṃan. Ejjeḷọk kajjitōk. Kōjro ban jeraaṃṃan. Bajjek pokake ej ṃōttan kien ko an Anij. Kōjro ban pokake, innām kōjro ban jeraaṃṃan. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kalikkar ñan ajri rein, kwaikuj juon aṃ envelope ilo aṃ itok im leḷọk ijo an Anij ṃoktata jān jeraaṃṃan eo aṃ. Ro ilo online, ejjeḷọk oktak, wāween ad leḷọk ilo online, text to give, Pushpay. Nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Kwōj jañin kar kōṃṃane, kwōj kōṃṃane im lale ta eo Anij ekōṃṃane ilo finance eo aṃ. Amen. Ña in juon, ña ij testimony kōn jeraaṃṃan ilo an Anij kōjeraaṃṃan. Ña ij lo result. Amen. Bajjek Anij eobrak kōn jeraaṃṃan. Eobrak kōn jeraaṃṃan. Eobrak kōn jeraaṃṃan. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo raelepen rainin. Kōmij āinwōt armej rein ilo Macedonia. Meñe raar ioon eñtaan ilo finance ko aer, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Im ij lewōj aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rejjab maroñ, Irooj Anij, bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein, rein rej tiljek ilo juon ṃōttan 10. Rein ilo online barāinwōt ilo aer pojak in leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Amen. Jouj jen leḷọk. Ej jutak ijo kwōj pād ie. Ña Irooj kōjerbal eok. O ña Irooj. Ña Irooj. Ña Irooj kōjerbal eok. Jesus. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo arro pojak in roñjake naan eo an Anij, kōjenolọk eok ijo kwōj pād ie. Leḷọk eok ñan Jetōb Kwōjarjar. Jesus, koṃṃool. Irooj, koṃṃool. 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 Kōjeraaṃṃan kōm raelepen rainin. Ilo am itok im roñjake naan eo aṃ, kōṃṃan bwe Anij, naan eo en itok im uñūr būruōm ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin eō im katakin er. Obrak būruōm kōn naan kein aṃ. Ilo etaṃ Jesus. Ilo etaṃ Jesus. Hallelujah. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Matu 19 jebta. Kōjeañ riit 16 eoon laḷwaj ñan 30 eoon. Hallelujah. Matu 19, 16 ñan 30. 16 ñan 30. Im aṃ lo kwōn ba amen. Im aṃ lo kwōn ba amen. Ewōr jete ri-Kristian ilowaan ṃwiin en ba amen. Hallelujah. 16 eoon laḷwaj ñan 30 eoon. Im kōj jenaaj kōnono ippān doon. Jen riit kiiō. Juon iien, juon likao ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ippān, Rikaki, ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in bōk mour indeeo? Jisōs ear uwaak, Etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eṃṃan. Kwōn kōjparok kien ko ñe kwōj kōṇaan deḷọñ ilo mour. Likao eo ear kajjitōk, Kien rōt? Jisōs ear uwaak, Kwōn jab uror. Kwōn jab lejān. Kwōn jab kọọt. Kwōn jab riab. Kwōn kautiej jinaṃ im jemaṃ, ak jemaṃ im jinaṃ, im kwōn iọkwe ri tūrūṃ im āinwōt aṃ iọkwe eok make. Likao eo ear uwaak im ba, ij pokake aolep kien kein. Bar ta ij aikuj in kōṃṃane? Jisōs ear ba ñan e, eḷaññe kwō kōṇaan bwe kwōn weeppān, kwōn etal im wiakake aolepen men ko ṃweiōṃ im leḷọk ṃani ko ñan ro rejeṛṃal. Innām kwōnaaj ṃweiie i lañ. Innām itok im ḷoor eō. Ke likao eo ear roñ men in, ear būroṃōj im etal, kōnke ear kanooj in ṃweiie. Innām Jisōs ej ba ñan e, ro rikaḷoran, ij ba ñan koṃ bwe enaaj kanooj pen an juon ri ṃweiie deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Im ij bar ba, enaaj pidodoḷọk an juon kidu kamel deḷọñ ilo juon roñ nitōḷ jān an juon ri ṃweiie deḷọñ ilo aelōñ in Anij. Ke ro rikaḷoran raar roñ kōn men in, raar kanooj bwilōñ, raar kajjitōk ippān, ñe āindein, wōn emaroñ? Wōn emaroñ in mour? Jisōs ear kalijek er im ba, men in armej rebane, ak Anij emaroñe men otemjej. Innām Piter ear kōnono im ba, lale ṃōk, kōm ar likūt men otemjej im ḷoor eok, ta eo enaaj am? Jisōs ej ba ñan er, ij jiroñ koṃ men in, ñe Nejin armej enaaj jijet ioon tūroon eo an aiboojoj ilo epepen eo ekāāl, koṃeañ 12 rikaḷora naaj jijet ioon tūroon eo barāinwōt im ekajet bwij ko 12 bwijin Israel. Innām jabdewōt eo ej eṃṃakūt jān ṃōko iṃō, ak ro jein im jatin, ak jemān im jinen, ak ro nejin, ak wāto eo an ilo eta, naaj 100 alen an lōñḷọk men ko enaaj bōki. Innām enaaj leḷọk ñan e mour indeeo. Ak elōñ ro rej ṃokta renaaj ālik, im elōñ ro rej ālik renaaj ṃokta. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Thank you. Taitōl eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin, ta eo eṃṃan im ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Ak in jolōt mour indeeo. Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Aet, eṃṃan ta ko kōjro ej poub kaki, eṃṃan ta ko kōjro ej lo ilo laḷ in. Ak eṃōj ke aṃ make kajjitōkin eok, ña ipojak ke ñan itok eo an Ri Lọmọọr? Ij aikuj ke kōpooj eō? Ij aikuj ke kōpooj family eo aō? Ij aikuj ke kōpooj ta eo ij aikuj in kōpooje bwe in maroñ jolōt mour indeeo? Rainin tepil ejjab kōṇaan bwe jen jolōt mour indeeo. Ejjab kōṇaan bwe jen pād ilo aelōñ eo Jisōs ear ba ij ilọk im kōpooj ijo koṃ naaj itok ñan e. Ejjab kōṇaan bwe jen jolōt mour indeeo. Im jerbal eo an rainin ej jino an kapo elōñ armej, kapo elōñ ri Kristian, kapo elōñ family. Ebajjeet? Kōnke ren jab jolōt mour indeeo. Amen. Im jerbal eo an rainin ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepepelọk. Ak imaroñ ke ba ñan eok im encourage eok raelepen rainin bwe Jisōs ear kōpeḷḷọk iaḷ in bwe lọmọọr en bōk jikin ilo kajjojo iien. Amen. Ebajjeet? Kōnke kōjro en jab joḷọk iien ko arro im jab ḷōmṇake iien eo ej itok kein karuo. Amen. Im ḷein im bwebwenato in ej kwaḷọk kōn ḷein eṃweiie eo me ear itok im kajjitōk ippān Jisōs, ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in maroñ in jolōt mour indeeo? Kwōjeḷā ke kajjitōk in ej pād ipped. Kajjitōk in ej pād ipped ilo kajjojo raan. Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in maroñ jolōt mour indeeo, bwe in maroñ in jolōt kingdom eo an Anij? Nōṃba 1, kwōj aikuj in bōk Kraist bwe en aṃ Ri Lọmọọr. Tutu kōn bōtōktōkin Kraist im obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Ḷein eṃweiie ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk kajjitōk in, ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōte mour indeeo? Im kajjitōk in ej pād būruō rainin. Ewōr juon eṃṃaan jekar riiti bwebwenato in mour in an. Ḷein ekar juon eṃṃaan eo eṃweiie im jeraaṃṃan, imaroñ in ba ear lōñ men otemjej ippān. Ear lōñ aolep kain ippān. Ñe kōj kōnono kōn jeraaṃṃan, eobrak kōn jeraaṃṃan. Ak juon iien ear itok im kajjitōk ippān Jisōs, ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Ekwe ikōṇaan bwe kōjro en reverse e kajjitōk in, im kōjro en kajjitōkin kōjro make ilo raelepen rainin. Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour indeeo? Ḷein ear itok im kajjitōk ippān Jisōs, ejja kajjitōk in wōt. Im ear bar ba ñan Jisōs, ta qualification ko ij aikuj in kōṃṃani bwe in maroñ in jolōt mour indeeo? Amen. Epepen in rainin rejjab jeḷā ke ewōr juon iien Anij enaaj jutak im ekajete kajjojo. Men eo in, ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im kajjitōk eo in, jen ke kōṃṃane? Juon iien ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ippān, ewi wāween bwe in maroñ jolōt mour indeeo? Ta ko ij aikuj in kōṃṃani? Ḷein ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk, ejja kajjitōk in wōt. Amen. Ta eo eṃṃan im ij aikuj in kōṃṃane bwe in jolōt mour? Jen lale ṃōk naan kein an Anij rej ba ñan kōj, 16 eoon. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba juon iien, juon likao ear itok ñan ippān Jisōs im kajjitōk ippān, Rikaki, ta eo eṃṃan ij aikuj in kōṃṃane bwe in bōk mour indeeo? Amen. Im Jisōs ear ba ñan ḷein, Jisōs ear uwaak, etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eo eṃṃan. Kōjparok kien. Aolep ren ba kōjparok kien. Bwe kōjro en maroñ jolōt mour indeeo, kōjro ej aikuj in kōjparok kien ko an Anij. Amen. Ilo laḷ in ewōr kien jej ḷoore. Ilo government ewōr kien jej ḷoore. Ilo jikin jerbal ewōr kien ko jej ḷoor ilo jikin jerbal. Ilo kapijuknen ewōr an mama im baba kien ilo kapijuknen. Im ilo arro jerbal ñan Anij, ewōr kien ko kōjro ej aikuj in ḷoori bwe kōjro en maroñ jolōt mour indeeo. Jisōs ear uwaak, etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eo eṃṃan. Kōjparok kien ko im kwōnaaj jolōt mour indeeo. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt ilo 18 eoon, likao eo ear kajjitōk, kien rōt? Ewōr jete epojak in roñjake? Amen. Kwō pojak in roñ kien rōt kein Jisōs ej kwaḷọk kaki? Nōṃba 1, jab uror. Amen. Nōṃba 2, jab lejān. Nōṃba 3, jab kọọt. Aolep ren ba jab kọọt. Eṃōjṇọ. Aolep ren ba jab kọọt. Nōṃba 4, jab riab. Nōṃba 5, kautiej jinōṃ kab jemām. Im nōṃba 6, yokwe ri tūrūṃ āinwōt aṃ yokwe. Kajjitōk in kōjro ej ke mour kake? Amen. Kōjro ej ke mour kake kien kein? Aolep kien kein jiljino kōjro ej ke mour kaki bwe kōjro en maroñ jolōt mour indeeo? Aet, epidodo ear ba, ak ej ke waḷọk jān ta eo kōjro ej kōṃṃane? Kōjro ej ke mour kake? Kōjro ej ke mour kake? Elōñ ke jet iien kwōj riabe lio ippaṃ? Ewōr ke jet iien kwōj riabe ḷeo ippaṃ? Come on, jab kakabuñbuñ. Elōñ ke jet iien kwōj jab kautiej Ro rej dien kautiej er. Baibōḷ ej ba ijin, Jisōs ej ba ijin ñan ḷein, kōjparok kien kein. Pokake kien kein. Kōjro ban kōṃōṇōṇō Anij ñe kōjro ban pokake kien ko an Anij. Amen. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñane, kwōj aikuj in pokake. Jet raṇ relukkuun ṃakoko in ba, bwe rej kōṃṃane. Amen. Pokake. Ñe ejjeḷọk insurance in wawaṃ, jab ettōr. Ñe ejjeḷọk license, jab ettōr. Ebajjeet, kōnke kwōn ḷak accident, kwōmaroñ in jab jolōt kingdom eo an Anij. Amen. Likao ear uwaak im ba ij pokake aolep kien kein. Bar ta ij aikuj in kōṃṃane? Kwōjeḷā jet iien ej pād kōḷmānḷọkjeṇ rot in ippād. Elukkuun meḷeḷe Baibōḷ. Eḷap aō jeḷā kōn kien kein. Joñan aō meḷeḷe eṃōj aō kajeṃḷọk jān Jenesis ñan Revelation. Kajjitōk eo in, kōjro ej ke mour kōn kien kein? Amen. Kōjro ej ke prove i arro mour kōn kien kein? Ak Jisōs ear ba ñane, eḷaññe kwōkōṇaan bwe kwōn weeppān, kwōn etal im wiakake aolep men ko ṃweiōṃ. Amen. Kwōn etal im wiakake aolep men ko ṃweiōṃ. Im itok im ḷoor eō. Jen lale ṃōk respond in an ḷein ilo 22 eoon. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin ilo 22 eoon. Ej ba ke likao eo ej roñ men in, ear būroṃōj. Ear ta? Come on, ear ta? Ear būroṃōj kōnke eaikuj jeraaṃṃan kein an. Kwōjeḷā jet iien, Setan ejjab itōn kobatok im jar kōn jeraaṃṃan ko ad. Jej jino ad excuse kōn jikin jerbal ko ad. Jej jino ad excuse kōn ta ko jej poub kaki kōn jeraaṃṃan ko ad. Amen. Likao eo ear roñ men in im ear būroṃōj im etal kōnke ear kanooj in ta? Ṃweiie. Ear būroṃōj, ear ṃakoko en roñjake ta in Jisōs ej ba ñane. Wōn in ej kōnnaan ippān ḷein? Jisōs. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt 23 eoon ej ba innām Jisōs ej ba ñane, ba ñan ro rikaḷoran, ij ba ñan koṃ bwe enaaj kanooj pen an juon ri ṃweiie deḷọñ aelōñ in lañ. Ta meḷeḷein an Jisōs ba men in? Amen. Kōnke kōjro ban jerbal ñan Anij im continue kōn ta ko me kōjro jeraaṃṃan kaki im meḷọkḷọk iien ko arro ippān Anij. Ḷein ear roñ men in im būroṃōj im ear etal jān ṃaan mejān Anij. Amen. Ilo bar juon wāween ḷein ear yokwe men ko ṃweien im meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. Ear meḷọkḷọk ke Jisōs eo kōnono ippān. Rainin armej rej ṃakoko in ilọk ñan jikin jar ko. Ebajjeet kōn aer jeraaṃṃan. Kōn aer lōñ men ko ippāer rainin. Im meḷọkḷọk in kautiej King im King im Irooj im Irooj. Amen. Reitok reitak im lale lowaan ṃwiin. Jejjo wōt ri jar. Ak kwōnaaj lọñ ñan field ko ruo obrak. Ro jej kure im have fun ilo jikin jeraaṃṃan kein rej jeraaṃṃan kaki. Amen. Im ña ikōṇaan encourage eok. Ebajjeet kōṃṃan bwe jeraaṃṃan eo aṃ en jab utiej jān aṃ kalimjek Anij im meḷọkḷọk bwe Anij eo ear kōjeraaṃṃan eok. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Likūt ṃweiuk ak men ko ṃweiōṃ ilikūṃ im door Jisōs bwe en iṃaaṃ. Ilo bar juon wāween, likūt aolepen jeraaṃṃan eo aṃ ñan likūṃ im kōṃṃan bwe debwāāl eo en pād iṃaan. Im kwōnaaj jolōt mour indeeo. Amen. Ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Kōṃṃan bwe Jisōs en pād wōt iṃaan. Aet, eṃṃan jeraaṃṃan. Ak kōṃṃan bwe Jisōs en jab jako jān kōttōpar ko aṃ. Amen. Ḷein ear ṃakoko ke Jisōs ear ba ñan e, ilọk im wiakake aolep men ko ṃweiōṃ im itok im ḷoor eō. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ḷein ear kanooj in būroṃōj. Im kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear walk out jān iṃaan mejān Jisōs. Ebajjeet? Kōnke ekwe jeraaṃṃan ko an. Ekwe jeraaṃṃan ko an. Im meḷọkḷọk ke kiiñ eo ej kōnono ippān. Kwōjeḷā jet iien jemaroñ in jab keememej Jisōs kōn jeraaṃṃan ko an. Ekwe ikōṇaan encourage eok. Ilo iien eo kwōj jeraaṃṃan, eḷapḷọk aṃ on fire ilo aṃ itok im kautiej Anij. Ilo aṃ lo jeraaṃṃan ko reḷapḷọk, ej kab baj ḷapḷọk aṃ bōk kuṇaaṃ im itok im kaṃṃoolol Anij kōn jeraaṃṃan eo aṃ. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Likūt aolepen jeraaṃṃan ko aṃ ñan ilikūṃ im door debwāāl eo bwe en iṃaan. Amen. Kōṃṃan bwe Jisōs en pād wōt iṃaan ilo jeraaṃṃan ko aṃ. Im kwōnaaj jolōte kingdom eo an Anij. Amen. Kwōnaaj ita? Jolōte kingdom eo an Anij. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro? Kōṃṃan bwe jeraaṃṃan eo aṃ en jab overcome iien ko aṃ ippān Anij. Amen. Ak kwōn kōṃṃan bwe iien ko aṃ en ḷapḷọk aṃ itok iṃaan mejān. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Likūt aolepen jeraaṃṃan eo aṃ im door Jisōs bwe en iṃaan. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewi wāween bwe in jolōte kingdom eo an Anij? Ej pokake kien ko an Anij im itok ñan e im door Jisōs bwe en iṃaan. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Bwe in jeraaṃṃan im in jolōte mour indeeo, ij aikuj in door Jisōs bwe en pād iṃaan. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in. Kautiej e. Bar juon ippān doon. Eñin kōṇaan eo an. Eñin kōṇaan eo an. Loḷọk ṇae im kōṃṃan. Eñin aō kōttōpar. O bwe ineen wōt Jisōs. Eñin kōṇaan eo aō. Loḷọk ṇae im kōṃṃan. Eñin aō kōttōpar. Bwe ineen wōt Jisōs. Bwe ineen wōt Jisōs. Hallelujah. Eñin kōṇaan eo ad bwe jen āinwōt Jisōs. Jen āinwōt Jisōs. Im jen jolōte aelōñ in kingdom eo an Anij. Eñin kwaar kobatok ilo jibboñōn in, kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwō jañin ukeḷọk, kwō jañin bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok raelepen rainin. Bōlen kwōj kobatok ilo online, kwō jañin jeḷā Jisōs. Ikōṇaan joḷọk jidik iien im invite eok. Ñe kwe in kwaar kobatok im roñjake naan in, ewāween bwe in jolōte kingdom eo an Anij. Eñin wāween eo ej itok ñan Jisōs. Ej itok ñan Jisōs. Itok im ukeḷọk im bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Ñe kwe in kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Jabdewōt kwaar itok ilo rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs, wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Ña inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Irooj ilo raelepen rainin. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ilo online, ewōr ke juon? Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Emaroñ in ejjeḷọk iien. Rainin ña ij invite eok. Come on. Wōnṃaantak. Ñe kwe in kwaar kobatok, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ña ij kajjitōk ippaṃ kwōn bōk aṃ peran, wōnṃaantak. Kōm naaj jerbal ñan Irooj. O jerbal ñan e. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Jerbal ñan e. Bwe ej tōllọk im jerbal ñan e. O Jisōs, koṃṃool. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Bwe ej tōllọk im jerbal ñan e. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Jab mejaṃ. Bōk aṃ peran, wōnṃaantak. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Ej tōllọk im kwōn kāālōt rainin. Kwōn iọkwe jerbal ñan e. Hallelujah. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Ej tōllọk im jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Jerbal ñan e. Ej tōllọk im. Hallelujah. Āliktata, ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Nōbar etaṃ Jisōs. Ña ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein jān lik ñan ṃaan. Im ro raar tune in ilo raelepen rainin. Anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo raelepen rainin. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō, aolep jerọwiwi ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj, im kwōj aō Ri-lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō im jokwe ilo mour in aō. Jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolepen armej rein raar jar jar in. Ro ilo online barāinwōt. Kōjeraaṃṃan er, Irooj Anij, ilo am naaj jepeḷḷọk jān doon. Ña ij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo raelepen rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ Bwe en continue lutōk ioom jān kiiō ñan iien ko rej itok. Kōṃṃan bwe Irooj Anij, ilo am kar roñjake naan eo aṃ, kōmin receive, jiṃṃaṇe im likūt ilo būruōm. Aet, en juon naan in kakeememej kōm ilo mour kein am. Ij jar bwe Anij kwōn door naan in ilo būruōm ilo wiik in im ilo rainin. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok, ak kōmin ṃōṇōṇō im obrak kōn lañlōñ. Ilo etaṃ koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen and amen. Well, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo rainin. Ekwe, bwe rainin kōjeañ kar meeting, aolep ri eklejia. Im kōjeañ maroñ bar pād jidik. Im elōñ men ko kōjeañ ej kōnono kaki, emaroñ jilu item ṃokta rainin. Im continue ilo wiik in ej itok.